Togoni foi kana to iga ala tikebla. Iso ala la. Iga ko peti alama. Mo ala mine. Oti mo bali milliard sorolila. Ala mine ni. Oti mo bali million sorolila. Ati bali étage jola. Ati bali beauty marala. Au contraire, nani ala mina cheka. Billahi ala bi aunte me jie korea. Yani la harache. Ala o defo Qur'an kono. Ako in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum. Manil fard, manil jabbar, manil samad, manil kahar, manil razaq, manil fatah. La ilaha illallah. Sallallahu alayhi wasallam. Ulane badun wallahi ay boati nunun toy ay bari nunun toy ay jina nunun dabla ay namara ani glomini sobie nunun toy here gere bijie kono min tani shi konote ula mintilia ka masala tolaba sungurba musoko aleti dese ka ala jonkele ni ala chefa ay munge Lame bago mifa kani yoro ifamu. Aye bumushide ta. Ninga disabiri ka koloshi jema ta. Ka nyesi ala joka soma. Ore kama ala kira kwa ka hadisa dola. Ako ina Allah la yansuru ila suwarikum wala ila ajsamikum. Ko ala ka jon ala ti aw ye cogo defle ala ti aw farikolo laje karisa do vini kai karisa do vini mai karisa che kai wal ma che ka jugu ko ala makotini sila inna allaha yansuru ila qulubikum ala bi mufle jor tuskun anika baraketa ala bodi laje Burumusi demate, on disa demate. Wallahi, je dongodo ibi kabako kura udeme iklola. Wati dola anya meka fo ko uye zondo mine sukuba kono ko zoi burumusi de kumala epi disa kumako. Otuma au bi mufamu ola. Na dun fula ko dise sutura de ya me musoka nga do me disati e mai bara fuila fo jeni suku kono ore kama ne badon billahi finiti alaka dine tusuku ni baraketa ode alaka dine awre nyemala sunguruba muso ya labe burmusila ani disala ninga koloshita ka nyishi ala joka soma mamina sila ala joka dukono aye wele bla ala joma ala jonnana ala jo ere jabola ako sunguruba muso karsa ne feya eko e herewa mogoku madola ibdasoro anana kabi tubidi asunguru musoko ala joma ago wallahi bide ne ala ko chindo wa bide ne adon laban fuiti fona kala ala kadine ore kama ala jon nana ima mife kaddu ala kadine na ala jo ko ama ko bashite bismillah ina mikun wa ibido ala ka dinena wa kacha ala fe korole kelun kofe ni masigi korole matugu ala bi ya fa bema wa akacha ala fe bi aljineso Allahu akbar konate ulala ka jon akana jigilati ala ka nemala de ayo de faye qur'ane kono la taknatu min rahmatillah jo kani jigilati ala ka nemana hal la surayi jinya ba kemedeke hal la surayi shweni ba kemedeke hal la surayi mogo ba kemedeke me ala ka che donne yele mene kofe sigi alama igi tige di alama billahi ka here bodela Allahu akbar konate kana so abada ka saka sura ini ala chemmai ulani sunguru bai ako ala joma ko ale nana de abido ala ka dinena ala joko basite
ago ibi do ala ka dinena wa ina miku la zurba muso ko ama ago ni ne bina tubi ne ti fe ka tubi e ka sokono ya saw ka da ka bebi ne doni jene yayi wa beba do ko ne reti ala mogo yi otuma nini ala mogo yele nyongo fe o ti to duma ni ma donc me mi nyini fe o de angata ne re ka sokono mi tubi mine ibulu Allahu akbar konote hala joko bashitala ay sokona de mate wallahi Allah ku yoro gere fo ala joyi ku mitano sabu ale yenti foila fona kala ala damai wala nyeme mina to de bina do ala ka dinena o nizo jafe yoro na ku yo fo ku mitai konote wallahi ne badun ala ka dine foi ti dukoloka mimi abo aya jantola waya ka chik aya ka chik konote ulani ala joyi atuguna sungurba muso nofe ube kare u chechi katime usi Allahu akbar fo mogo were bi nyogo nyininga ko ninde ala jo karsa ni sungurba muso karsa yi nyogo fewa ngala jo ime miyi ala yimi ala damatila ala yindi foila ala ko mogo ka togoche anyentola mogo ka lagesi anyentola mogo ka nyonneni anyentola ka fo mogo bika le buruja mo tini shila fo doro ni mi ble adna do ala ka dinena ala yimo doro o nizo jafe ani suruba muso tugula nyogo fe fo ka sokono Allahu akbar usele sungurba muso ka du kono sungurba muso ingwama ako ibisimina nga alisa ne ba don ni ala chemai ore kama mimi nyini fe anga do fone re shiso kono ala joko ayi o damate hali ko yoro gere ne bitai andai ni bi do ala ka dinena konate nunu ni antikile wallahi nunu ni aun cheka nizo jafe ana konda ko jugu atugula suruba muso nofe sena kabwa ka dukono fo suruba muso ka dukono bi seni la mungama ko dobina do ala ka dinena meni au ngala islamé kaba au mulo apana islamé salawa abalolawa au makotini shira doro miselimisu billahi wa damati islamé ay Allahu akbar konate islamé nyuma minye dine famu wallahi niye ala kutala walma niye sheni kala shenina niye doro kutala niye jina kala jinela ebi timini ebi ahine bimine sabu ibado abiminga ta donne abimina na kuma do billahi akundaki aya jandu kuma kanu aya jantula ulala joyi ako bashite angadu sungurwa muso inni ala jonduna ala sungurwa muso ka sokono mana mina uduna sungurwa muso yi ayi daso ninga clip la agwa ala jo karsa ita bonne ita mashiba nema ewele komi do ala ka dinena wanima ewele fieu wo ala kanu bena wal makira kanu benena nimi wele ni ngamane Allahu akbar uyasoro sungurwa muso yi ayi dere ni dodi tai ninga muruta ka da akerefe ka butol do fa glola tew ko datugo ko sigi Allahu akbar aye muvo ala joyi ako wabi eni ala chebi fara piu ibi kodo alam muna sabu fen sabadi biya o fen sabayi jume ni dere ni mi dalefle muruta sisa ika kantike ni masego ke glomi fle ataikami ni masego ke nere bina nyere wala kapeu ika nere tinia nonde itiboya ngani banadu nebi kule ka fo jempe nyena kina na binga nyere sisoko no kela o bitkeila ngodola mo were bifa
No dungela ala jon fe on fe mina e ko fe mo ka dana tigaka ala jon amiri chenyana ako ala ni bebika ke enyena nema kanu fiu kadu ala ko dasirafi na ala nebna kojugu sabayin keleta sabu kadaka ne ala joni ni mogo chekai et puis beka dana pinka nana na foko bi ni muso ina na kule jamana na boka na ye ne mine na jineyala ala madon ika ala jon fe o fe bina ne kofe abige togo cheye upeka ore kama seti ala mina dota fe sabanu nuna ala joyi ako alebna jene yake na ya miri ako niye jene yake ala ko Qur'ane kono la takrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila ala ma fanga na jene yake de ala ko ne ala ka jon aw minu dala alala aw minu dala kirala aw minu sheni se toy ka yi ka toy sabu amani ne ala aw minu sella ka suka jagabo jene kelite aw ere kana gere jene ala abada ne ala ta Allahu akbar konate ala ni fo Qur'ane kono ale ma fo ngana jene yake de me ko anyere kana gere jene ala fiyo ogore jume wali che ani wal muso ma be au ka fere sokono ma siti ma dola ne bi akofe ali kodo be mo ba ke juguye ka soro juguya ti ma dola eni muso kelen pidi bi sokono eterike do biseka na efe ebe wuli kibita chila o ya soro muso kelen pebi sokono ani terike mi sokono nyogofe ma site fo olufla me adon ma ti sokono munu fla de be na shitane de usabanai ola ereka laje jeni joli minu minena uteri musola jeune fille joli mi cheterike minana la general o joli bike an feya o de kama farati badu ni ala mi fo anyana Qur'ane kono kanga dabla billahi anga heretala wani ala ko fe ma Qur'ane kono ko ayini kenne ala ka jon wallahi aka here bodela o de kama ala ko anga gere jine ala sabula foi ta ko fe fona kela boneni mashiba ija dola de ola ala joko ko ala jine afoka juguya ala kira ka hadisa do be ako jine akela walma mo isi kono ni jine ke shekele ko sampiolo fla ala makutika foila ala makutika silila amakutika suna amakutika jagala amakutika hejila ni me hakli jigi donola nga dimzenya kono insigilen tula modo uchela mbika ulu waju mana mina doine nyilinga ko jene akiribe chodi ne ko amango kiraku ko moho jene aka shi kono sheki ko sampiolo fla ko ala makutika fuela konate ako bike chudi ko tsiga ke ko sampiolo vla jina shekele ko biso ko peche chudi ne kuma donni jale ku jina kela wane dodi ale sirane do jale minkala ukacha kilinyi ole kama ko otisika ke iwe chama sigile ni ko jina shekele ko sampiolo vla ko ala makutika fuela atigibe timi sabu ale ba don ale minge okacha kele tamate kira dungo kele billahi kira ko shekele bi
nga mo jonne bi soro jie kono bi ka damne korofe fokle bi fe ko niye chedoy aka demzeya ko foka ta sa si jelima ka si be kono ama jenia ka si be ko jodi gere le na on fe malile ay ni ngali ke Jeune Johnny, même si ka bolo korata, ka kali alala, ko ne si be kono ma jeniake. O kondel, malla ni ma ke jeniake la ki to ika jenia ko. Au fo e nyema eledi, wal me ma civilisé, wal ma ki shualite. Ka so on ta do ko bone pa de bi o jenien ko. Allahu akbar, konate. Aya janto ala de. Nga anga du chile no kanto misiri ko me antado mune du nunu chi kasoro an mi misiri kono jogo mi mi ke du kono o de anga du chi kasoro an misiri la misiri kono ibe jen chamai bi Juma tifo uko, Silifana tifuko, Lazara tifuko, me billahi shukono, utida abada, fuka ujene ya nyogo jene ya. O jeni joli an fe malaya. Ayi o misalata aroma jao. Bodoro ika dukare ukono. Ibe jeni akia mini boti akia mi jole. Wallahi, itika beja tika ba. Mais jeune jumeu minu mi misiri kono jeune jumeu minu mi wajulu kineu kan jeune jumeu minu mi million faranyoga kata hichi Allahu akbar konate mais on ti jene yake kujubi sabu anga du jole no oka la ilaha illallah Allahu wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallahi jene ay fenjugu bay Masi kana so ishi kono ka bi jene ya mine kono nga nini fola dom singa yare silento kramoke nga wajulu ako jene ya shekele ko sambiolo vla ala magotola ne duye chamange ala ka dine kanubina jannati aljina sorotu mawfo mashi Orela ngo yaninga do jinia babu kono. Ngwala sura iye jinia ba kemedike. Ngoni tubila kasegi alama. Nga kacha alafe arabi ya fima waibi aljineso. Nga tubi jume alnyuma de kono. Au ngani tubi nunko dere. Bi ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah shini ebi barila. O tubi ko dere. Allahu akbar. Sabla wajulu bisiga ke 500 do bisiga sigleto hane dwe jina chamange idonga tubi bide ale bi tubi biu na sini ngene ibe clerk ale boatila otuma tubi kala chukuti aya janto ayela dine nyogo nigeti ajo nyogo malaza tajo wallahi nabi feno fo awyina islamin nafigi gora jume silla jine akela silla zo silla namarato nabi eji ni miliyoy nabi so abi jagabo o koka go alay katime boli batula kafiri fi minti alate Allahu akbar konate me anti ne fam aw me mi yedron sunik le mi misiri ko sungalo tipanguna me aw taye mika jene yake walma mika shwenike ko ode kama arabise ka anga bato nunu mpeche Ola ala ko Qur'ane kono ko innal munafiqina fi darkil asfal minan nar ko nafigi chema ana musoma ko olubi jane medanila ato foiti mingo me au bado nafigi choni polisunati nafigi kafiri mingonti ala fe otinafigi ala kiran neni baga mingonti ala ere fe otinafigi mimi shefa gawa gurula mimi misifa baji oluti nafigi ngo poli patola tinafigi nafigi joni mingo ndala alala nala kirala nga onata be ebi barila
onata be ebi shenina onata be ebi korofola onata be ebi walna volotuna abi folu de ma konna figu wa ala kolu de ma kotaro fuiti olula fojane medda Allahu akbar ola nile ko awma ko islamin nan figi ko iblisa ka kusana billahi akana bali ila Allahu akbar konate chodi shitana bi janeme kono ngala ma fo janeme dane na zilla na figi zilla jina kela summa kafiri minko ko mi summe o penata o timbali korofola ala kolu de ma kaw bi janeme dana ola ni mogo min tinye silamea keliko akeika dafatiku na ni tinya na fiya keliko mengle ka fina wala biu odakatila wallahi neti au nege wa neti au java misigaka silamea na fiya likebara mogo min gonye silame mi alafe mikrafe mi onata be ibi wali jugula hey boss silamea la biu odakatila katme silamea na fiya keka konate aya jando kuma kanu ola ni ala joyi asirana jene nye akon tiseka jene yake abada aye muye ako ijo tere ni minfle mina muruta ko kantike amirla tugu ala ka kuma kanu bi kurane kono ko mo ni ninkele bone anina kasoro amakeni fuyi filimake foki tugu ka dobone anina ko o misalia pe ina fo mo minye ka damine amfa adamana fo dilamba mi bange mo minye o peda ka peshe kantike o durumi ani mo minya tugu ka mo kelen pe ka ko pe durumi kaka Allahu akbar konate ala de koti wane kono minti soso ola aya jando kuma kanu nga emi ni ebi modo bone anina jagarta dama nofe ebi mo bone anina aga million nofe ka mo bone anina aga mobili nofe manole bita dofaga aga wari nofe ibo ga shakita ka le fuita ku nikemete me ere bi mimiria dona jana me kono me ma foi soro doro me kimeko la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam badeu aya sogo alala aya tigeti alama ay koinge a cheka wallahi neti au nege neti au jafa ni ala joyi akon tiseka mogofa ni yo faga mado taro fuitina ni janementi ni badum wallahi femba bi anya lahara dona nga anta doni ore kama ami wali juke anta ankofle Allahu akbar konate jodi ebi wali juke ka kete komi fu me obela eti nimisa kelila kore dala lahara ko inani la ilaha illallah Muhammad Rasulullah wallahi ali sansa bigli gaina netala nga motopla minga ni chefi kaka labe kabla lavagila kanga mobilita katanga soko kata ndeka snogo ne wulila ko mina motota minga ni je mu fonena ko dobole ya sansa ka ko karamogo ko kale kana mutota ka soro billahi da do madilikai Allahu akbar yere kan laje nibiga ke anfe jamana kono jamana mi ni to bala ko islam jamana o kila bi angoro sansa ko ne ko ale kata mutota ka soro nyere tato netala dra fola nyina yire ka ko ala ngoma ngone yere ka moto damate mo ya ka fe di ma ya tuguni andanga tigite hal na dina ne kana dab koro de balo sabu dobita feno mine ebulo ki churo ti ita kalama atigi be kungo blend la ba fo ikasara kasoro ere ti fo idwala metoni du
ala kira dungo tuyoni kila ma azulmu zulmatun yawmal qiyam ko tuyoni di fima badi la naam aya jantola de aya jandola kana mogo faga aka abolo fe no fe naam kana mogo faga je here no mogo faga ko jugu bay naam yoro ma ci ana kusi naam ala jo ingo ko ale si be kono ani ti mogo faga sabula ale ba do nay mogo faga sisan taro fo itala ni jana meti kabina laje kabi glota ko ala ko kurane kono ko gloy haramu ye ko me ala ma ko jugu bafo glola ko ka to nunu mbo ina fo mo faga ina fo jiniya ko olu jurumi ka jugu ka time glomika ale yere ka jatila ore kama ko mina glota ko mi ka soro kan godo ago sungurba musoma ko glodia mami mitani nyere sungurba muso ya ko bashi tala ayelela aye glota ayadi ala joma ala jointa don sabo ale sipe kono ama glomi ore kama ko abi glota ala sungurba muso glota ka dama aye glosi gadala aye fitini mi akele ka omi ako sungurba musoma kaka aka butuli mine kale bita sungurba musogo mini ko domi ka faraka aya siga dala tuguni aye glosa madoni ako aka ga butuli mine kale bita sungurba musogo abada kaka sabanake sabanaina ala joye glosi ga dala aya be mi ka bampiu glomine ko ka ban aye direni talento ka muruta ka kanti o kanti gele ko aya yere wala ka piu ka sungurba muto mine ko jene ya fo dugu jela kutu Allahu akbar ore kama ne badu ne ko awma depuis kuma damnena ngo aye gloye ka toy ko jugu be pai glory ala kira de kote kishi neme bako muyala sama glory do billahi mais on fait jeune ti civilisé abada etike jeune femme abada fika ke glomine fika ye boitula ore kira civilisation et on fait malilea jatili la kumadola obafo ko farafi jamana una ko glomi mi malaya ko jamana ka dogo farafina malita nyogombi jamana mina na jamana jume to bi mina ko 90% walma 98% la ilaha illallah muhammadur rasulullah ulane badon aya janto awere la kosibe kana so foi nataka ikeka ala tigebla aya sogo alala aga ko peti alam no kela sayabi awsoro domi obasoro ani ala chekai aya janto la kosibe na kama ko ejume anga du kono ibaye togoroba yere ale bi ka denw bila ala ka sira kan abu gɛn ka taa misiri la k'a sɔrɔ su mana ko ale bɛ tunu a ka denbaya la taayɔrɔ foyi t'a la ni baari tɛ o dalilu taayɔrɔ ma jan taa baari la i bɛ cɛkɔrɔba joli joli sɔrɔ yen i bɛ zeni joli joli sɔrɔ yen mais n ko ninnu bi bɔ silamɛ duw de kɔnɔ o de y'a la kabakoma ba di kuma dɔw la i bi cɛkɔrɔba ye fana a bi misiri la seli waati ti pan kunna tɔgɔ de b'ale la ko cɛkɔrɔba min filɛ k'a ka silamɛya ka bon kojugu nka mako foyi t'a ka dudenw na u sala u balola ale mako foyi t'u la min n'o yɔrɔ f'i ye ala kira ko o cɛkɔrɔba ma ko dutigi Dayusu Dayusu ko taaro foyi t'o la ala yɔrɔ fo n'a kɛla janɛmɛ e bi misiri la e den ti seli la ilaha illallah e bi misiri la e den bi jɛnɛya la
wallahi jinaya ko jugu badu me masala do di imaka mina masala do di imaka Sayyidina Umar ala ka bunyene kulu ala kira ka sahaba kulu wa sahaba banani Umar de kumbe olu cela mu'minun ni ala kuma ku salasa chogo ku bi aljine so Umar de kumbe olu cela nga Umar alayhi salam adinge madola akumito atayi yala nako kono onako kono tayi sefe Yahudiyaw uyaye kafo an desela islamew la jogo sugu bela an ya islamew ba fo ko ay jeneya dabla wa epi islame bi balo ka sa ati jeneya ke ore kama Yahudiyaw ye muye ko Umar denge mi na yew ya bitan na kola ko anga laje ka denge in bilasira jugu kan n'o kɛra silamɛw tɔgɔ bɛ ci o ye mun ye don dɔ la Umaru denkɛ natɔ ka bɔ nakɔ la Yahudiyaw farala ɲɔgɔn kan u ye Umaru denkɛ kunbɛn ni gulɔ ye ka jira e la dɔrɔn gulɔ ye fɛn juguba ye ani bogotigi falen dɔ u ye Umaru denkɛ kunbɛn n'o ye u y'a diyagoya de ka gulɔ d'a ma a sulen kɔ k'a bila bogotigi falen in na a y'o jɛnɛya Umaru denkɛ Umaru jumɛn ko don min y'a fa kunkolo tigɛ Ala ka diinɛ nɔfɛ wallahi ninnu ni anw cɛ ka jan kojugu a yɛrɛ wolofa a ye npamuru ta de k'a kunkolo tigɛ ka bɔ a la sabu k'a ko a ti kira fɛ o dama kama a y'a fa kunkolo tigɛ mɛ aw bɛ mun faamu o la ni e denkɛ bana seli ma e bɛ se k'a fɔ ten n denkɛ karisa wa n tɛ seli a la mɛ a bɛ jɔn ne ka dumuni kɛ a bɛ si jɔn ka so kɔnɔ mais o bɛɛ la ko nesela n den na o de kama a bɛ taa boîte la nesela la o de kama a n'a ka sunkuru bɛna jigin n ka so kɔnɔ a tɛ se ka foyi fɔ ne ni n den tɛ kuma cɛkɔrɔba e bɛ ɲinɛ o e denkɛ e de y'a bange wa a b'i ka dumuni kɛ et puis a bɛ si i ka so kɔnɔ pour que e t'a gɛn ka bɔ i ka du kɔnɔ walima k'a gɛn i ka balo la n'a ye tile saba kɛ a tɛ ka dumuni kɛ a bɛ jɛnɛya to yen walima a bɛ seli o la kuma la surun in na Umaru cogo di a y'a fa kunkolo tigɛ sabula sahabaw olu tun bɛ Ala wele misiri de kɔnɔ o y'a sɔrɔ silamɛya la a tun bɛ fɔ de ko da'awatu sirra o tun bɛ mɔgɔw wele ka na silamɛya la gindo la o tun t'a bange o waati y'a sɔrɔ Umaru fana kafirilama don Umaru tun ye cɛ farinba di a ka kafiriya kɔnɔ a n'a ka silamɛya kɔnɔ Ala yɛrɛ y'a latigɛ ko Umaru mana kɛ kɛlɛ o kɛlɛ la ko Umaru bi kɛlɛbolo min na ko kɛlɛ da bi ja olu la Ala yɛrɛ de y'o latigɛ o la Umaru kafirilama a ye kɛlɛ o kɛlɛ kɛ a bɛɛ jala la a kafirilama et puis a donnen kɔ silamɛya la Umaru tubila cogo di mana min na kuma la surunya dɔrɔn k'a d'i ma Umaru taala a fɔra Umaru ɲɛna ko sahabaw bi alikaba kɔnɔ datugulen don u da la bi ka Ala ka diinɛ ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna kuranɛkalanw ani diinɛ lasew Umaru nana ka na da kɔngɔ Ala kira ko sahaba dɔ ma ko wuli ka taa dayɛlɛ o wulila k'a bɛ taa dayɛlɛ a y'a kun da kon wo la a y'a ye Umaru n'a ka sokɛ jɔlen don o ni Ilan sigina a ko Muhamadu n dala mɔgɔ dɔ sɔrɔ da la Umaru de don o de kama n ja tigɛla n sira na an tɛ se ka dayɛlɛ dɛ an k'a to yen Umaru yɛrɛ de bɛ da la depuis a fɔra ko Umaru bi alikaba da la silamɛ bɛɛ siranna bɛɛ ja tigɛla dɔw tora u b'u ka kuranɛw dogo u ka forokɛyaw dugu ma Ala kira ko aw bɛ siran mun ye
نعم أيتا دايل عمر كان نعم دولي لا تبو وما دالك عمر دو نعم وتلا لاجي وياسر عمر دو وكيرا كو تشين يدي دوغي كيرا كو جون كو عمر يري دي بدلا كما غالوتي عمر كو نيني كو اي دايل اكادو على كيرا دي كوتي اي دايل عمر كادو إما عمر كان بفرا كان بايا بيو والما عمر كاك إسلامي يعني ولا سابدو ويلا أتالا دايلة أكمانا غاني سيراني عمر نا كان بمرو دونا مصري كونو أتالا أسولي كرا كرفة أكو على كرا ميفكا دو على كديننا ميفكا دو على كديننا ala kira ko bashi tala ala kira sona Umar Islami ala Umar done Islami ala Umar ya sileto ako kira ne ko ala ka dine inti chene wa ala di ma fo e ka dine lase aka joma wa ne ko Qur'an ti chewa kira ere mati cheka wa kira ko nimbeche me mune kama ebe Islami ake gido Umar ko sensa misiri wele la blaka ele fonsa fe aga misiri wele maganga bekame ko aye bo misiri kono aka na kene ma aka ka ala batuke Umar de ko ti billahi wala ala kira misiri wele la blaka la safe we misiri wele bangenina o yoro be kafiri nunu u jatigela uko mujageleyato Islamiw yuka misiri wele kan bokeneka o yorobe kafiri kedo aya kan pamuruta ka yela ka suka kabna Islamiw befaka sabu ya suro keleke min Islamiw bulu alini elanana anana suro ja Umar de kemi ka Islamiw franyonga ayere jole no Islamiw nyema o kafiri kay andana sura Umar de Islamiw nyefe ani ela kumikana aye so tourner asigina ko atala muvo ko kanga chere de Islamiw chela ko John ko Umar de buchela o ya sura kafiri do fana olu faranyonga olu biga bo quartier do la kana ko bina Islamiw befa olu groupe fana na sura Umar de Islamiw nyefe olu ye sodadru tourner ka sigi ko tu utala Umar yere fama sisa o ko Umar fama ko ko ika chebi Islamiw nyefe bi ako John ko ipinge Umar ka yere de Islamiw nyefe akwa inda angata o fara keleke chew labe ni aka bamuru yere ta ka siga ka soka o wati ale ku kafiru nyema anye si Islamu ako Umar kan neya Umar ko aletina ko bi ale fara la kira na ka jamaka ako Umar ko abada ko bi yere de ima ale faka do Islamiyala walma ale yere ka kulo tike mogo ko ni fati Umar la kafir nu fare bolo ko ale dinge intina soka kulo tike amadala orobe ayaka pamuru samaka bo kabita Umar kulo tike Umar ye mogo miye abikele don kochu aka pamuru samaka bo afana totula arese nga pamuru ke ko kulo tike ka bwala mugama komi alaka dini deme hari ni fabitwala la ilaha illallah Muhammad rasulullah nununi anje ka jabillahi Umaru yeni ke Islamia deme ni kama fo anase yorola sahaba yere ala kira nyininga ko ne ko Umaru ya fafa ekira nofe ko ninkiri be chugodi ala kira ko abi aljina soro ko Umaru dusuka tinle akafari dusuka tinle Umaru ko echedo yi hali Umaru bola karefe na soro shitane bikana o karefe na ya doko Umaru bikana abo kare blaka kari gire blaka do kari do yi ko sabu Umaru bikana
ngamino umaru inde yahudiyaw ye umaru dingen nege ka gulo dama ka bogotigi fale mine ka bila umaru dengela umaru denge ya jiniya uma foyi fo umaru ye umaru denge toyi gulo ya bila a wulila ka taa so mana mina ni muso in nana kɔnɔ sɔrɔ fo a nana jigi a jiginnen kɔ yahudiyaw ye denyɛrɛnin ta ka taa umaru fɛ yen ko umaru ko nin den min filɛ ko i denkɛ den don umaru ko ne denkɛ den cogo di ne denkɛ min ma muso furu nin bɛ se ka k'o den ye cogo di ko anw t'a kalama dɛ k'i t'i denkɛ wele k'a ɲininka umaru y'a denkɛ wele ka na a ko yala nin min filɛ e den don wa ninnu ye hɔrɔn de ye walayi fɔlɔ kafiri boli bato la a bɛ sa ka tiɲɛ kan nka a tɛ nkalon tigɛ abada a ye saya fusaya ni fila fɔ ye nka bi e yɛrɛ k'anw lajɛ anw minnu bɛ su ban misiri kɔnɔ anw minnu bɛ tile ban misiri kɔnɔ ka na anw ye anw bɛ kuma 120 fɔ an si tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an fa dama na i bɛ jɛnɛya kɛ i bɛ ɲininka i b'i kali ala ni kuranɛ na ani ba ni fa la ko ma jɛnɛya kɛ abada k'a sɔrɔ e yɛrɛ de ye jɛnɛya kɛ nka o bɛɛ la e bɛ misiri kɔnɔ ni ye silamɛya fasugu jumɛn anw yɛrɛ k'a yɛrɛ ɲini u ye umaru denkɛ wele ka na umaru denkɛ ko tiɲɛna nin y'ale yɛrɛ den ye jati ko nka u y'ale nɛgɛ de k'ale bila jɛnɛya la k'ale suni gulɔ ye umaru ko baasi tɛ dugu jɛlen umaru ko k'a denkɛ in k'a k'a labɛn k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la n'i ye fɛnba de ye n bɛ nin f'i ye i janto a la kosɛbɛ umaru ko a denkɛ ma u ka ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la umaru yɛrɛ bilala denkɛ ye denkɛ y'i sara a ba la a ko n fa ko k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la ko ne tɛ fɛ ka taa ba ko a ma ko i fa ma n'i bila fɛn o fɛn na k'i ka hɛrɛ b'o de la ko a dɔn umaru t'e bila foyi la i ka hɛrɛ ti min na nka nin ye muso muɲunen sabalilen ti silamɛ muso min n'a ko a bɛ ala fɛ a bɛ kira fɛ a b'a den yamaruya ni ɲuman de n'anw ka duw lajɛ i fa bɔlen kɔ i ba b'i bila k'i fa ka wari si i fa bɔlen kɔ i ba b'i bila k'i fa ka miliyɔn suɲɛ walima ka bolofɛn dɔ suɲɛ k'a feere a bɛ tila k'a fɔ denkɛ kelen ko kana suɲɛni kɛ suɲɛni man ɲi dɛ k'a sɔrɔ ale yɛrɛ de bɛ ka suɲɛni darisu d'a ma so kɔnɔ nin ye du cila de ye bilahi o de la musow a y'a janto a furucɛw la a y'a janto denw na a k'u bila ala ka sira kan a ye umaru muso in ladege a ko a den ma i fa t'i bila foyi la i ka hɛrɛ ti min na tugu a nɔfɛ umaru denkɛ tugula umaru nɔfɛ umaru selen misiri la a ye misiri welela bila ka misiri wele misiri welela ye misiri wele silamɛw nana kɛ ka misiri fa diw sabu o waati la ni ko ba dɔ kɛla misiri b'i wele de k'a jira ko ba dɔ kɛla silamɛw fɛ yen bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la misiri welelen mɔgɔw nana fara ɲɔgɔn kan misiri kɔnɔ u ye ɲɔgɔn ɲininka ko mun de bɛ misiri la bi umaru k'u ma ko ne denkɛ filɛ a ye jɛnɛya kɛ n nana de an ka kiri bɔ a la a ye kuma ninnu lamɛn a k'a faamu a ka baara kɛ n'a ye ko ale denkɛ filɛ a ye jɛnɛya kɛ de ale nana n'a ye kiiri ka bɔ a la kiiri jumɛn ala ko kuranɛ kɔnɔ ko jɛnɛyakɛla cɛman n'a musoman ko ka olu bugɔ busanɲɛ 100 nka cɛkɔrɔbaw e n'i ka misirila taga e denkɛ ye jɛnɛya joli kɛ n'i bɔra kalama nka o bɛɛ la e ma hadu bɔ a la
nga ni bela togo bela ko silamɛ ne yɛrɛ bi kabakoya ne t'a dɔn an bɛ ka silamɛya min fɔ ni ani kira ka silamɛya yɛrɛ ye kelen aw yɛrɛ k'a lajɛ silamɛya ko n'i ye jɛnɛya kɛ k'i bugɔ busɛye 100 k'o de ye hadu ye nka an b'a ye alimamu yɛrɛ bɛ minɛ jɛnɛya la mais jugement foyi tɛ da u kan misiriwelaw bɛ minɛ a la jugement foyi tɛ da u kan alimami den bɛ minɛ a la o ko bɛ datugu ko sabu alimami den don a tɛ juge a tɛ ɲininka foyi kuranɛ ye min yira anw na bilahi o tɛ nin ye o de la a y'a janto kuma ninnu na silamɛya in kana nafigiya kɛ a k'a tiɲɛ n'i bi don a la i yɛrɛ bɛɛ d'a ma n'i yɛrɛ ti don a la bɔ a la pewu o da ka di la n'a nafigiya kɛ ye Umar alayhi salam a ko sahabaw ma ko ale bɛna hadu bɔ a den na sabu a ye jɛnɛya kɛ jɛnɛya jumɛn a nɛgɛla k'a bila min na nka e denkɛ bɛ min kɛ a y'a kɛ k'a sulen to de jɔnni y'a nɛgɛ ka bila a la a yɛrɛ de ma wari sara k'a kɛ wa nka e hadu bɔ a la wa foyi wa kuma tɛ taa yɔrɔ si hali n'a sɔrɔ alimami den kuma foyi ti fɔ wa o ko yɛrɛ bi datugu ko karisa ye jɛnɛya kɛ nka a kana a kuma fɔ dɛ sabu an ka alimami karisa den don o bi datugu nka nin ye Umaru de ye alimami dama tɛ dɛ nin don Umaru yɛrɛ de ye silamɛw ɲɛmɔgɔ ye Ala ko min ma ko a sala sacogo sacogo k'a bi alijinɛ kɔnɔ o Umaru de ko don Umaru ko ka hadu bɔ a den na Umaru ka jɔnkɛ dɔ bɛ yen u y'o wele ka na ka gɛɲɛ di u ma o waati gɛɲɛ jumɛn ye so wolo walima ɲaamɛ wolo dilannen k'a kɛ bɔgɔli busan ye o labɛnnen o de tun y'olu ka bɔgɔli gɛɲɛ ye Umaru y'o di a ka jɔnkɛ ma jɔnkɛ min n'a ka bɔgɔli ka farin n'a tɛ hinɛ Umaru ye busan in d'a ma a ko a ye n denkɛ minɛ a k'a da a ka bɔgɔ busan 100 ne Umaru ko ten u ye Umaru denkɛ minɛ k'a da ka guleki bɔ a la k'a fɔ ko bɔgɔlikɛla k'a daminɛ a ye Umaru denkɛ bugɔ k'a ti ka taa se busan 70 Umaru denkɛ ko sahabaw ma ko a ye n fa deli n ye a y'a deli a ka sabali ne ye jɛnɛya min kɛ n tɛ segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan ne negela de a ye n fa deli sahaba ninnu u wulila u b'a fɔ Umaru an ka to yen sa Umaru an ka to yen an ka hinɛ a la Umaru ye kuma jumɛn kɛ k'u jaabi ko ne ko aw ti Ala ka diinɛ na de wa u ko anw bɛ Ala ka diinɛ na ko Ala de ma kira ci anw ma wa ko Ala ye kira ci anw ma ko yala kira m'a fɔ ko ka jɛnɛyakɛla bugɔ busan 100 wa ko kira y'a fɔ ko wa Ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko mais munna kira taalen kɔ aw bi kira ka sira bila ko ne ka hinɛ n den na sahabaw ko nin ye tiɲɛ ye ko nin ye tiɲɛ ye ko an jo t'a la Umaru a bugɔ Umaru ko bugɔlikɛla ma k'a k'a bugɔ a ye Umaru denkɛ bugɔ fo busan 80 busan 80 Umaru denkɛ ko ka ji d'ale ma k'ale b'a min Umaru ye mun fɔ ko Ala kira m'a fɔ abada ko n'an bɛ jɛnɛyakɛla bugɔ ko ka ji d'a ma ko kira m'o fɔ maa si ye ko a k'a bugɔ k'a kana hinɛ a la la ilaha illallah nin ye jɛnɛya siɲɛ 1 de ye bilahi jɛnɛya min n'a ma dabɔ a kama a nɛgɛla de ka gulɔ d'a ma ka bila a la nka e ye siɲɛ joli kɛ o jɛnɛya in na su joli e bɛ girinna walimusow nɔfɛ a caman yɛrɛ bɛ yen olu yɛrɛ ti e fɛ mun kama i bɛ wari ta k'a di dɔ ma
mana mina ni dan na sama ko jenya kuma bola edda kono dungu billahi abibla sabu atifi walma ibna furuko kuma fo domina o do abibla ngane balakaw nebi kabako ya musula muso mi ma yere firi wal jaw ka kono soro olufe che yere ka kla ka banka efu la ilaha illallah obiga muso joli joli la ni che obe kono da ela ikele ko ka kono soro ubiti fili ibase kai o ya soro yere fafatula wu ko do ila mamina ni furusila uma wa fo kamita islame muso nyini ka soro ale de ni e ya ke nyogo fi ola che baby pa ela ki galalendo mungama ko e jene yake ola Umar dinge Umar ko ala kira ma fo ko jidi jina kila botoma kaka botu aye Umar dinge bo fo busaye bikono busaye bikono do mala suruyina ako Umar ma ko ko idinge bi chogodo la Umar ko abi chogodi sabaw girna kada Umar dinge ka uyaye ka fo Umar dinge niya bolota kabla abi jiga yerema niya bolo jige ngata fami fe abi tula tiyele mat konate niye se korata ka abi jiga yerema uko Umaru ko idinge sala Umaru nyeji jigina anyeji jigina ako wallahi ne dinge a hine bine Umaru tuskuna ngane bi sirande funga ala ka kiri boala ore ka kusa nilara jane me dinya ore kama ali bi kiri boala Umar tula nyeji be ci ako bole kelama ka toy busanye joli ako Umar atoy busanye tay ka madafa Umar ko bole kelama ko tay ke asula wallahi Umar dinge subu wala busanye ta ko sabu ayi jene yake me ni baby fo na obela aunti jene ajati kujui ulani badu wati kuruna nonde suina mbi chama finyena ngadoro nebi mifo kanasa abada kasoro ini ala chemmai jenese tuye iga nege tuila kayika tui ko sabu ala tafi jenese tuye iga nege tuila kayika tui ko sabu ala tafi sabu la dono am baby sigi daliba masama konate ulane badu ay ko ingeni ala tai ya rabbi ala kan be fatu islamia amin islamia ya rabbi ala ka dim amin ala ka dim magaw dim amin ala ko ke ala ya buye amin salli ala rasul salli ulan tibli fiyo fanga do ke musoroba yi konate et puis mo gasro jenna walma jen fila ka fo anga musoroba fatula anga kanuka wajulu sigi atola o hine ka sama o mo ka dogo bide o kondrel do re fabi fatupi o ya soro o ye du be fere ka ba pew ka chepe klaka wakle tijigi fayere konate au ya kanuka wajulu sigi aka musoroba ulama nyini ala fe wajuli ala ka hine sama amin ala ka ke bisuin wajuli kama ala ka hine musoroba amin jurumi min mani ala che ya rabbi ala ka bewuli amin jurumi min mani ala ka jonte ya rabbi ala ka bewuli amin an were minum biya yananga donche ya rabbi ala ka beke ala nyizire amin sayaka kuna wa ka gele nga foiti balala de
foyi tɛ Naam. min bɛ jɔn bali saya la Aha. o saya in ɲɛsira ye kama Naam. ne badenw an ka silamɛya in k'a tiɲɛ Naam. an k'a k'a tiɲɛ Tiɲɛ. an bɛɛ ka hɛrɛ b'o de la Aha. o la ni ala sɔnna Aha. su in na an ye wajulu kɛnɛ sigi ni musokɔrɔba in tɔgɔ la Naam. nka n'i dama tɛ Aha. mɔgɔ o mɔgɔ Aha. e ka du kɔnɔ Naam. a kɛra bani de ye walima bani tɛ e mago sera anw ma Naam. k'an ka taa wajulu kɛ i ka du kɔnɔ walima i ka quartier la walima i ka sigida la Aha. bilahi hali ni maa tɛ yen i kelen pe Naam. an wele an bɛ taa ala ka diinɛ f'i ye. Tiɲɛ Konate. o la ni ala sɔnna Aha. o ye an ka ŋaniya ye an ni ala cɛ Aha. o de kama ne badenw aw mago mana se garibukɛ in ma waati o waati k'an ka ala ka diinɛ fɔ Naam. a ye n wele ne bɛ taa Naam. ne bɛ taa Aha. Konate. a kɛra si o si Naam. an tɛ aw mago bɛ ala ka diinɛ faamu na a ye n wele n bɛ taa Naam. hali ni foyi t'i bolo Aha. hali ni mugan t'i bolo k'a di ne ma n wele dɔrɔn n bɛ taa ala ka diinɛ fɛ Naam. Fisabilillah. fi sabilillah o de ye an se nin kɛnɛ in kan Naam. o la alihamudulila Aha. an ka maaba caman fana selen yan Naam. o la ni ala sɔnna Aha. an b'i kuma kun cɛ Naam. nka an ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ an bolo yan Naam. karamɔgɔ fana don Naam. an bɛ mikoro d'a ma Am. a se ye duwawu min ye Naam. a ka kɛ banbatɔ ye Aha. an bɛ sɔrɔ ka kuma in kun cɛ ni duwawu ye Naam. inshallah. Aha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Amin. أنا ببركة دعاء من أكما فهم ويا ببلا مولا Aha. سلامو Naam. موام ويا رسولني كنا يكونا Aha. أبيك جيجا Aha. وكاك على يركما Naam. وكو يجوكو بلا Aha. نما دالا نمو بني يروني نانيمتي على يكونا Naam. نتي كمان نكام فاوي ده Aha. Tiɲɛ. نما نكنا نغيا كنا سام Aha. أي Naam. كنا مو مين نانا Aha. أكاغلة وجورين كوراسيلي كاغلة أما يرجعنا Naam. نا Aha. يعني كم هو يسي أرجعنا ما بين مو كودو أرجعنا بلودي Naam. Tiɲɛ. نلوي أنفلا أم وجود كلاو يرلا Tiɲɛ. dibinya me do nyebi fan ta ba nguna ka bona Aha. ngoni an so foto nanga nonga na dola mela Tiɲɛ. mi mana kan bolo hali ngo o bla Aha. muna ba fo ngo ni kenen ni mo ni be bar nyina kono bi Naam. ibalo ay be mo so ba mi su go ya ay sika ba do Aha. ay de no wolo ta do Naam. asigile me mo mo ni joro an ta do Aha. me ala de ba do Tiɲɛ. ni muso ko ba na ka muso ko ba ya Naam. atuguna ne muso aramata ko Aha. o dongo do beta muso ko na te muso fulan de kala Naam. darsula Aha. sun don cogo Tiɲɛ. sun tɛ diɲɛ cogo di Aha. seliji ta cogo Aha. seli tɛ diɲɛ cogo di Naam. jɛnɛba koli cogo Aha. jɛnɛba tɛ diɲɛ cogo di Naam. musokɔrɔba ni y'a si bɛɛ kɛ o la Allahu Akbar. i b'a dɔn a satɔ ala ye mun k'a la Aha. pɔnse misiri nin dayɛlɛ don Naam. musokɔrɔba ni denmisɛnnin n'a ka bana ye ka taa yen de Aha. a sera yen Naam. a binna Aha. an b'a fɔ o ma ko sedu su Naam. minnu fatura silamɛya gɛrɛ kɛ yɔrɔ la npanburu bolo Allahu Akbar. o dɔ ye ale ye Aha. npanburu ma sa mɔgɔninfinw ka npanburu ma s'a ma Allahu Akbar. mais ala ka arijinɛ den faga npanburu de sera a ma Allahu Akbar. Aha. k'a fatu misiri dayɛlɛ yɔrɔ la Naam. mama y'a fɔ yan o don ko serisu don Aha. mama kɛnta Naam. wa o don koyi Tiɲɛ. ala y'o k'a ye Aha. ne ko aw m'a ye o Naam. buna hadamadenw dɔw bɛɛ ka sa Aha. a bɛ n'i ma kɛlɛ la jɛnɛya kɛ muso ka jɛnɛya kɛ muso ko jɛnɛya jagojugu a rɔ k'o de don Tiɲɛ. f'a labanna o la a n'i ma kɛlɛ la k'a suma ka taa ne to jɛnɛya muso kelen kan Tiɲɛ. Allahu Akbar. han Naam.
o dɔ kɛra an ka paranti nana Sɛbɛnkɔrɔ bugu Allahu akbar. paranti nin ma sa dɛ a sunguru dɛ kamalen dɔ de salen o sunguru sanfɛ Allahu akbar. mais Sɛbɛnkɔrɔ bugu ka tɛ dɛ depuis sa kelen Naam. Fo ka wala wala. n bɛ ka nin de fɔ tan n ko musokɔrɔba in jɔn kunna di don Naam. ni ye n ka mɛn a ye den dɔ wolo o t'a dɔn a bɛ mɔgɔ dɔw cɛla o t'a dɔn n k'an yɛrɛ t'a dɔn Naam. mais ala min y'a dɔn o ye baara min k'a la o de b'a dɔn ka tɛmɛ anw kan i y'a faamu o de kama n ko n b'a fɔ nin kɛnɛ nin kan yan nɔ n'an bɔra yan an ka kɛ ala kama jogo jogo min banna an k'o to yen sa walasa an t'an yɛrɛ sɔrɔ arijinɛ kɔnɔ i m'a ye bi adamaden kunna ka di o i m'a faamu wa an kunna ka di o an si tɛ bɛrɛ ye o n ko ye nisɔndiya koba dɔ de ye a b'a ɲɛna k'o ye kojugu de ye wa an ma jahanama dɔn n'a ye jahanama dɔn walayi a tɛ diɲɛ nata an bɛ ka dɔ ji min k'o bɛ ka mɔgɔ su o ka jugu kɛ mɛ o man jugu ni yakɔrɔ min ka jugu ni yakɔrɔ diɲɛ kanu ye mɔgɔ min su fo k'o sa o tɛ don arijinɛ kɔnɔ parce que ni diɲɛ kanu min i ma bɔ a sunnaya kɔnɔ i ɲɛ tɛ arijinɛ ye fiyewu wajulukɛlaw bɛɛ dɔnkilidala bansan ye e ɲɛ e ladibaga bɛɛ ye e jugu ye tanki i bɛ ala ko ta min na i bɛ diɲɛ ɲini min na ni m'o kɛ i tɛ ala ko ma sɔrɔ i tɛ ala ko mɔgɔw fɛ baro ma sɔrɔ i tɛ taa wajulukɛla i mago tɛ foyi la diɲɛ kanu ka mɔgɔ su a ma nɔgɔn dɛ karamɔgɔ cɛ nin ye kuma bɛ baasiw na parce que anw wajulukɛlaw sen de fɛrɛkɛlen don jahanama donda la a jogojugu bɛɛ an tɛ ɲɔgɔn nɛgɛ o la dɛ wajulukɛla jogojugu bɛɛ sen fɛrɛkɛlen jahanama donda la i tɛ don koyi e ye mɔgɔ minnu waju n'u sɔnna i ta ma ka ala ta kɛ ka sa o kɛli kan olu tɛmɛtɔ e la ka taa arijinɛ kɔnɔ o b'a fɔ e karamɔgɔ sen fɛrɛkɛlen tɛ nin ye ninnu ye jahanama nɛgɛ jɔrɔkɔ ye dɛ karamɔgɔkɛ sen nin ye nɛgɛ la nin ye yan wa karamɔgɔ bɛ kan to e ye ko ne ye min fɔ aw ye ko ne m'o kɛ aw dun y'a kɛ wa ne bɛna taa jahanama kɔnɔ dɛ i y'a ye a bɛna taa ka ne to tan wa an bɛna mun fɔ e ye min fɔ anw ye anw kun t'o dɔn mɛ e y'a fɔ anw ye anw y'a dɔn an y'a to yen e m'a to yen e min yɛrɛ nɛgɛ wa i ye nin ye sa o de kama musokɔrɔba in o de ye ne sen suya bi ka na musokɔrɔba in ka ɲuman kelen de fɔ a ka mɔgɔ minnu nana sigi yan olu kisilen don mɛ n'an bɔra yan dɛ a dalilu de ye wa an bɛ walijugu min na an kana sigi o kan bilen k'o kɛ fo ka taa se an ka saya ma karamɔgɔcɛ min filɛ nin ye baraji min b'a bolo sirituru ala ka saraka arijinɛ ye k'a ni an bɛ saraka arijinɛ ye an b'a min tagala ala ka don yɔrɔ kɛ arijinɛ ye a ka fami bɛɛ ala k'a bɛɛ don yɔrɔ kɛ arijinɛ ye surtout musokɔrɔba nin ani mɔgɔ minnu jɛla sinamusoya la a bɛɛ ye bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a ka baraji la aw denw bɛɛ a n'a furujɛ yɛrɛ bɛɛ a n'a ka du ni du minnu bolo ɲɔgɔn na a bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la ko ni min y'i yɛrɛ bɔ a la e b'i yɛrɛ bɔ a la ni min ye fɛn min man di ala i ma sɔn ka dabila y'a ye o de kama an ye fitiriwaleya dɔ kɛ an fa adama la lahara sini anw ye den min wolo an bɛɛ lajɔ ka denw ɲininkali kɛ anw na nka an bɛɛ lajɛlen farali ɲɔgɔn kan adama bɛɛ lajɔ ka anw bɛɛ lajɛlen ɲininkali kɛ an fa adama la mɛ an fa adama de bɛna a da to an bɛɛ la an fa adama hawawu dana ka bɔ a numankuru galaka kolo la k'o cɛ ɲa ka to sunɔgɔ la o kununa a kununa k'i ɲa da o kan k'o ye a nana k'a b'a bolo da o kan hatibu de y'i to sanfɛ ko i kana i bolo d'a kan i kana i bolo d'a kan a furu nafolo ma bɔ kana na jɛnɛya kɛ karamɔgɔ ma fɔ san ko ka bɔ ka i terikɛ k'a ni muso to so kɔnɔ a b'a ɲɛna ko jɛnɛya bɛɛ de ye ko k'i da muso kan ye wa non ayi cɛ o cɛ ka i ma ye ne yɛrɛ tɛ sɔn abada k'a don walimuso kan ko n bɛ t'i den ta so kɔnɔ ko ka a tɔgɔ da bolo la i bɛ bɔ n'a ye kɛnɛma ka di ne ma de n tɛ don i ka so kɔnɔ o ye haramu fɔlɔfɔlɔ ye n'i bɔra k'i terikɛ ni
muso fila to so kɔnɔ o ma jɛnɛya kɛrɛ nka jɛnɛya jurumin b'u ka fo lahara a ka haramu a bɛ ten jɛnɛya jurumin sɛbɛnnen b'u kun fo lahara mɛ o ma jɛnɛya kɛ koyi mɛ ala ka jɛnɛya de filɛ o ye yɛrɛ kɔni a tilacogo t'an na ni y'a fɔla ko an fa adama bolo kana maga t'a la olu ma deli k'o ye fɔlɔ fo o ye don fɔlɔ ye o ye k'a b'i bolo d'a kan a tɛmɛ k'o sanfɛ k'i kana maga la k'i b'a furu nafolo bɔ a ko ne bɛna mun kɛ nin furu nafolo ye hatimi ko k'a fɔ ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko de y'a furu nafolo ye n'a an fa adama y'o fɔ k'an ba hawa ta o ne wa adamadenw nana kɛ jɛnɛya ye o k'a sɔrɔ bi jɛnɛyakɛla tɛ jɛnɛyakɛla ye a ka haramu mɔgɔ molobaliw de don an b'o fana kɔrɔ fɔ a ye o a ye n b'a kɔrɔ fɔ dɛ lɔnnikɛla man kan ka foyi fɔ ni ma min kɔrɔ fɔ a kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye n'i ye n ka mɛn ko bi jɛnɛyakɛla tɛ jɛnɛyakɛla ye n ko mɔgɔ molobali de don amurikɛ so o de tun ye jɛnɛyakɛla ye su kelen jɛnɛya muso ba kelen a b'o jɛnɛya tile kelen jɛnɛyakɛ muso ba kelen a b'o jɛnɛya san 30 ale y'o de kɛ o la mɛ a satɔla kɛra cogo di a satɔla a jɛnɛyakɛ yɔrɔ de toli la o to hali sini o bɛ yen han a fura bɛ cɛw bolo bi ni seli o muso ma i jɛnɛya kɛ yɔrɔ bɛɛ don jeli bolo fo ka taa ban mɛ ko kansɛri wa kansɛri bi ma kansɛri ko bila senna koyi o de ye amerikɛ so dogo yɔrɔ minɛ k'a dun k'a ban a bɛ ka kulela fa tɔgɔ ye a bɛ ka kulela ba tɔgɔ ye kolokolo nafolo t'olu bolo kolokolo nafolo t'ale bolo ale jalen mɔgɔw ye ko nka jaga ale bɛ kojugu kan ni jɛnɛya ye ale fa ma bɔ o la ale ba ma bɔ o la fo nin nana ale sɔrɔ foyi ma digi ale la ko fo ale jɛnɛya kɛ yɔrɔ sala k'ale to balo la k'a sɔrɔ diɲɛ kulu bɛ kɔnɔ muso 3 dɔrɔn de i ba ale la o muso 3 fɔlɔ a taara min sɔrɔ ko a bɛna jɛnɛya k'o fɛ a y'a sɔrɔ o tigi nin kura don jigini jeli ma suma fɔlɔ o ko hakɛ ko n joginin do fɔlɔ a ko k'o y'i ba la filanan a taara sɔrɔ bɛɛ nima kɛlɛ la o ko k'i to ko n ka saya kɛ n fana ma ni kɛnɛyara tuma min na o fana fatura o bana bolo a ko k'o fana y'i ba la lamɔ aw ye nin ye o de b'a to n ko bi jɛnɛyakɛla tɛ jɛnɛyakɛla ye mɔgɔ molobaliw de don o bɛɛ mago salen don masini bolo ala k'an kunna diya ala k'an ba don arijinɛ ka kisi jahanama ma nka barika don a kɔ la ala kana barika bɔ a kɔ la nka adamadenw an y'a fɔla min ye ko ala kana barika ta su fɛ ala kana barika ta su fɛ kɔrɔ min b'a la ne bɛ dɔ fɔ aw yala bi ne bɛ dɔ fɔ aw ye o la bi an bɛ nin kuma fɔ o y'a sɔrɔ barika taara su fɛ a mɛnna y'a ye barika bɛ taa su fɛ cogo di e ba b'i bolo i fa b'i bolo i ye ko dɔn ka sɔrɔ o ma sa e m'o duwabu ɲini i m'a barika ɲini i m'a fosi ɲini f'o sara k'e to o ka dangadenya kɔnɔ ɔ barika dun o ka duwabu ni o ka duwabu barikaw de bɛ to e la yan nɔ e ma hɛrɛ yira o la yan f'o sara k'e to o ka dangadenya kɔnɔ o cɛkɔrɔba n'o musokɔrɔba salen kɔ e bolo ko ala kana o ka barika ta o fɛ o ye kuma wɛrɛ ye dɛ ayi o ye kuma wɛrɛ ye n'o tɛ musokɔrɔba n'a ka barika taara a mɛnna walama cɛkɔrɔba n'a ka barika taara a mɛnna den m'a ɲini o ni denw tun y'a ɲini barika tun bɛ to a kɔ yan mɛ ala kana barika t'a fɛ taa ji fɛ o barika taara a mɛnna ala kana an ta in ta a fɛ ala k'o to a denw la yan an fɛn fɛn nana bɛ yan ala k'an ka kunnaja sababu don an kana mɔgɔ ala ka i baraji han ala k'an ni kɛnɛya ala k'an laban ɲa k'an hamina ko nɔgɔya k'an ka silamɛya to an bolo k'an san silamɛya kan k'an ɲɛnamaya silamɛya kan lahara an ka sigida wajulu kelen min kɔnɔ k'a den bɛɛ don arijinɛ kɔnɔ k'a cɛkɔrɔba bɛɛ kunnaja k'a kɛ den ɲumanw ladonbaga ye den minnu murutila ala k'o sɔn u fa bolo ala k'an bɛɛ lajɛlen ka arijinɛ kɔnɔ den k'an kisi jahanama ma baselikɛlen su kunna wolola ne samu de y'a fɔ siga foyi t'a la alhamdulillah an bɛ an ka cɛkɔrɔba fo kosɛbɛ ka barika da donc su kɔrɔbayala kosɛbɛ ni ala sɔnna an badenw ye min faamu ka bɔ an yɔrɔ o garizigɛ kɛla min ye o ye nin de ye ola ni ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ banbatɔ in ye o min ye sigi kun ye donc n b'a ɲini lamɛnbaga bɛɛ fɛ an ka wuli k'an jɔ
maa dɔ bɛ yen wulili ka gɛlɛ ale ma naam maa ti diyagoya nka an bɛ wuli k'an jɔ mun kama ka kɛ tasibila ye ani ka duwawu don kɛ k'a ɲini daliba masa fɛ a ka hinɛ ni bamatɔ ye ni ala sɔnna ma inshallah o de ye an ka laɲini ye. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ola bi akan ŋaniyaw jira ala la an bɛ dugawu kɛ ni ala sɔnna n b'a dɔn n'an ye nin dugawu in kɛ tuma dɔw la a ka ca ala fɛ dugawu in ti bi karamɔgɔ sabu an bɛ ala ka diinɛ kalan kɛnɛ de kan ko n'an tɛ tiɲɛ o la n'an y'a ɲini ala fɛ ala b'a dilan an ye o la an bɛ hamiw jira ala la duwawu kɛtɔ la hami fɛn o fɛn b'i la a bɛɛ jira daliba masa la ni fili de bɛ maliyɛn sɔrɔ i bɛ an sigilen wajulu kɛnɛw kan i b'an ye kuranɛ kalan kɛnɛw kan o y'a sɔrɔ an bɛ ka fɔ amin amin duwawu bɛ ka kalan k'a sɔrɔ foyi ti anw kɔnɔ o la an bɛ min ɲini aw fɛ a ye hamiw jira ala la ni duwawu bɛ kalan fana a ka amina cɛya a ka ca ala fɛ an bɛ hami minnu jira a la a bɛ o dɔw dilan an ye halisa ala ka hamiw dilan ala k'o kɛ ala y'a bonya kama sɔli ala rasul أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم